Manfaat daun andong untuk kesehatan tubuh. Andong atau dikenal dengan nama hanjuang adalah tumbuhan monokotil yang sering ditanam sebagai tanaman hias. Manfaat tanaman andong merah ini banyak sekali, di antaranya sebagai: pertama, untuk batuk darah, urin berdarah dan haid terlalu banyak. Merebus daun andong segar 90 gram atau akar andong kering 50 gram dengan 3 gelas air sampai tersisa 1 gelas. Disaring dan diminum pagi dan sore. 2. Obat diare atau disentri. Merebus daun 90 gram atau akar andong kering 15 gram menggunakan 3 gelas air. Rebus hingga tersisa 1 gelas, kemudian disaring diminum 3 kali sehari. Ketiga, obati luka sengatan binatang berbisa. Gunakan daun andong, haluskan beberapa lembar diusapkan pada tubuh yang terluka dan dibalut dengan kain. Ayo subscribe Sahabat Melangkah, terima kasih.